Batuk-batuk terus, jangan-jangan itu TBC. Stigma TBC di masyarakat hingga saat ini masih belum baik. Ini diakibatkan karena TBC ini tidak hanya menyerang penderita, namun dapat menular serta proses pengobatan lama hingga 6 bulan. Nah, untuk mengetahui secara pasti apakah seseorang itu menderita TBC atau tidak adalah dengan pemeriksaan dahak. Kapan sih pemeriksaan dahak itu diperlukan? Yang pertama, ada gejala batuk lebih dari sama dengan 2 minggu atau kurang dari 2 minggu, disertai gejala nafsu makan menurun, berat badan menurun, lemah letih lesu, berkeringat pada malam hari, demam yang hilang timbul, batuk berdarah, hingga sesak nafas. Nah, jika ada gejala tersebut, segera ke fasilitas kesehatan ya untuk mendapatkan penanganan lebih lanjut.